Ньурба улууһун уонна Тааркаайы нэһилиэгин гиэрбэлэрэ бэлиэлээх. Дьоҕус хара мөһөөччүктэр билигин анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга күндү кэһии буолан тиксэллэр. Бу мөһөөччүктэргэ киирэр набордары Аара иитэҕэлин 11 кэрдиистээх алгысчыта үрдүкү категориялаах норуот эмчитэ Алиса Михайловна Иннокентьева оҥорор. Бу маннык өй-санаа диэн аан бастаан биһи Мархаҕа аҕыйах уолга ыыппыппыт мөһөөччүк тигиэххэ наада эбит диэн. Аан бастакым буолла бу бэйэм бу тугум тэриттэн тугун түһэрэн ыыппыт түһэрэн көннөрү эмиэ манна бэлиэ курдук ыыппыппыт. Онтон булана телевизорынан көрдөрөллөрө була туох да сүрдээх элбэх этэ. Онно була холобура билиҥҥи бириэмэҕэ мааһы даҕаны оттооҕу эми даҕаны барыта дьааттаах отунан оҥоһуллар. О дьааттаах отуҥ дьаата ааспытын кэннэ холобура хомуллар эҥин буоллаҕына биирдэ били дьаата суох буолар. Онон була түҥ былыргы биһиги эмчиттэрбит туох да сүрдээх мыыдарай буоланнар дьаата эҥин ааспытын кэннэ хомуйар ити бөтүрүөптэ аҕалаан хомуйаллар. Ол бөтүрүөптэ аҕалаан хомуйан дьэ кинилэр билигин буолааны айылҕабыт чэрбайданан аны арааһынай буолбут. Хитэр хитэр кэмэ эҥинэ хитэ илигэ эҥинэ отой араастаах өлөһүн буолла отто дьэ көрө сылдьан хомуйаммыт биһиги отто дьэ туттуллар. Мин хомуйарым отто наһаа тиийбэт. Ыл отто тура тиийэн бүтэн хаалла былырыын отой бүтэн хаалбыт өлөһүн аан дойду киһититтэн умналаан дьэ көрдөһөн туохтаабытым. Быйыл буолла бу көмүскэллэр биэрэллэр ити хоптоннон кыргыттара айыны быһа хомуйбуттара уонна бу холобура тыалартан аҕалан эмиэ ыыта тураллар, тыалартан хомуйаллар. Онон буолла ити бэйэм мархаларым, үөдэйдэрим ити тулатынааҕы нэһилиэктэр үксүлэрэ кыра-кыратык итиирдик ыытаннар холобура туох да үрдээх. Бу ырыыга 76, 76-ҕа буолла бу хоптоттон өссө таһынан барар элбэх. Онон туох да элбэх от наада. Холобура ити буруолаппакка эрэ кинилэр ити үөрэ отун ыстыахтарын дэһэп. Ыстаан туохха баҕарар да туһалыыр, туох барыта эмп буолар итэҕэйэр киһиэхэ. Онон бэйэлэрэ дойдуларын отугар-маһыгар уонна ытын да ыллахтарына ити сылгы иһиэлэ холобура уол киһи аты миинньэн дьэ кини көлөһүнүн ылан ытын ымарын ылан эр киһи буолан улаатар буоллаҕа дии. Онон бэйэлэрин дойдуларыгар сылгыларын ытын ылан итиирдик туохтаатыннар диэн уһуйбаппын да хайаабаппын даҕаны айылҕа хадда биэрбитинэн итиирдик уулаталаан ыытабын. Бу көрдөххө дьоҕус мөһөөччүк эрээри, манна сыт таһаарарга ыраастанарга аналлаах сылгы сиэлэ, туос, салама лоскуйа, түөннүүргэ сөптөөх от уонна уолаттар саамай күндүтүк харыстаан туттар маастара киирэр. Аҕам оҥорор мааһын дьэ аҥардан, аныгылыы гынаммын дьэ үчүгэй баады оҥорон бу халапааҥҥа ускуоһунан уулаан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ бу мөһөөччүккэ сылдьан уолаттарбытыгар онтуларын-мантыларын аалбатын диэн сымнаҕас буоллун диэн бугудук уулаан кэнники буолла дьэ эбэн ыыт эбэн ыыт мааскын диэбиттэрэ дьэ бу улаатыннара улаатыннара эбэ-эбэ холобура маннык бу маас уопсайынан үлэлээбитэ отуттан тахха сыл буолла аҕам туттар этэ баастарга туттар тымныйыыга туттар күөмэйгэ сөтөлгө туттар итиигэ уокка буспуттарга туттар онон элбэх үлэни үлэлээн кэлбит маас буолар Холобура, эмчит даҕаны хайдах тылынан алҕаан ыытарынан эмтиир холобура. Ото эмиэ оннук холобура туохтаан ыытаҕын. Бу оҕолорго була дьэ ити тааҥкаҕа иҥҥэ, буспуттарга итиигэ уонна буһа-хата сылдьар дьоннорбут отто куураллара-хаталлара буолуо эттэрэ-ииннэрэ, тымныйаллара онно барытыгар туһалыыр бу. Дьэ, өлөһүн була бу ыытыллар уонна бу маннык Кутуһүрү бөҕөргөтүнүү диэн суруктаах буолар маннык Шөйбаайы уонна бу дьэ бу наборга уурталаабыт туохтарбын барытын манна ырысыабын суруйа сылдьабын. Бу была кыа үөрэ ото диэн кыа ото холобура түөн уурар оттору биһи урукку эмчиттэрбит эҥин бары уонна аска эмиэ туттуллар. Бу туох да үрдээх Ис да ыарыыларыгар, тас даҕаны ыарыыларга. Уонна һытын да таһааран бу дойдуларын кытары хитимнэстиннэр диэн бу бэйэлэрин төрөөбүт отторун дьэ дойдуларын отун эмиэ маннык уган ыытабыт. Оттон маны кини дуолькалаан кыра-кыра бэйэлэрэ уокка һыттаарыахтарын сөп. Ол һыттааралларыгар диэн бу туоһу чэ төһө кыайарбынан угабын маннык уонна иһийэр. Быһылгыһыттар холобура дьэ хаһан эрэ үлэспит дьонум аҕалан биэрэллэр, өлөөн дьэ бу туттарга манна наһаа элбэх барар уопсайынан. Уонна бу туоһу буоллатта бу уматан бу манна һыттаһаарыахтарын сөп уонна бу уокка, эҥиҥҥэ кыра-кыратык наадалаах бириэмэлэргэ Дьөһөгөй оҕотун дьэ сиэлиттэн кинилэр уокка ытаардахтарына били айыыта айыылара чугаһыыллар, сир-дойду үтүөччүлэрэ чугаһыыллар, бэйэлэрин били таҥаралара буолар бу уолаттар кинилэрэ Дьөһөгөй оҕото. Эп онон буолла дьэ бу мааһым диэн уонна бу халама курдук ото туттуохтара диэммити лиэнтэ оҕото эмиэ быһан угабын. Онон бу курдук өссө дьиҥинэн элбии турар, эбиллэн от баарынан уонна бу манна туох баар бу күөх отум, үөрэм отум ырысыаба, мааһым ырысыаба уонна бу маны хайдах туттуохтаахтара дьэ барыта сурулла сылдьар. Алиса Михайловна Иннокентьева хас биирдии малын сылаас илиитигэр бигээн үтүө алгыс тылынан кынаттаан кичэйэн бэрийэр. Бу икки сыл устата барыта тыһыынчаттан тахса маннык набордар оҥоһуллан, анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга тиксэриллибиттэр. Ол 25 киилэлээх буочукам билигин улахан аҥара бүтэн турар. Онон ото бу уол аһыллыытыгар эмиэ аккаастыырым буолуо. Инньэ диэн уонна бу отторбутум буоллатта угун эгэн ылбакка иһэбирдэҕин үчүгэйин били ылан ыытабыт ымнаҕаһын эптэ туттулларын. Уонна бу дьэ мөһөөччүктэрбит ыалай бу бээһээ кэлэн бу баһа сырдаттааҕылаан уже оҥоһулла сылдьар. Онон манна аҕыс уонча маннык мөһөөччүгү итиирдик набордаан барытын илиигинэн тутан барытын хомуйан итиирэ упаковкалаан бу дьэ мөһөөччүккэ угуллар бүтэһигэр. Онон били үлэлээх баай туга үлэлээх үлэтэ уһукту диэтэххэ. Онон бу маас буллатта туһата чэ үрдээх улахан. Бу мааһы оҥорорго иннинэ туох да эмиэ үлэ барар. Манна буолла оҥорорго оҥороҕун буолан баран ханнык эмит ыарыһах дуу, киһи дуу кэллэҕинэ сөптөөх алгыһы уонна сөптөөх тылы биэрэн ыытыллыахтаах холобура. Оккор даҕаны эмтэ эмтии барар оккор мааскар холобура. Бу Мааһы туох да харыыта суох тиийдик биэрэбин уонна туох ыытабын. Ото уоппускаҕа кэлбит уолаттар ити аҕыйах хонуктаата эмиэ кэлэ сылдьыбыттар. Иһин абына-табына кэлэ тураллар, сылдьаахтыыллар миэхэ. Ол сылдьаннар маас көрдүлэр эбэһээт. Ону бу да упаковкалаан дьэ мөһөөччүгэ суох буолабын арыт. Өлөһөм була манныгы дьэ уонтата халыынан биэрэн ыытабын. Ол табаарыспытыгар, ол нуучча табаарыспытыгар диэн эмиэ ол омугуттан тутулуга суох тутталлар эбит эрэйдээх барахсаттар. Онон буоллата ол төһөҕө наадыйалларын ыраас бэлэмнээн биэрэ турабын. Онон ото ол биһи уолаттарбытыгар баран көмөлөстүн диэн, туох эмит дьоҕус соҕус баастары үтүөттүн диэн, ото тириини эҥин түргэнник оһордон тириини бэйэтэ тэнитэн таһаарар маас бу бэйэтэ. Онон буолла туох да үрдээх улахан эмиэ иһэ мыыдарай. Онон били оҥоһуга уонна били эмиэ туһунан куттаах үрдээх буолла отуҥ эмиэ от от диэн ото икки куттаах буолар. Салгын кута уонна буор кута. Киһи курдук били ийэ кута суох. Онон буолла бу киһиэхэ дьайыыта то буор кукка уонна то салгын кукка. Онон бу үчүгэй бириэмэлэргэ хомуллубут оттон оҥоһуллар маастарыҥ отто дьэ бириэмэтин сүөдү көрүөххэ наада. Мааһыҥ эмиэ оҥоһуллар, оҥоруллар күннэрдээх буолар, оҥоһуллар, оҥоһуллубат. Онон били тахсар тахсыбат. Онон туох барыта били кэмнээх, эрдистээх, кээмэйдээх, күннээх, сыллаах буолар эбит диэн. Онон ото бу бар дьонмор уонна билиҥҥи балаһыанньаннан ото-отой бу оҕолорго, ийэлэргэ. алгыһынан уонна тубу бэйэм набор оҥорон маны тарҕатыыга, маны то били Алексей Михайлович барарыгар илдьэр бачча баччаны оҥоруҥ диэн уже эттилэр да оччо инникитэ били боростойдук барбыттара элбэх эмиэ. Москваҕа эмиэ көннөрү илдьэ били бааһыран сытар госпиталларыгар. Ол кэллэр даҕаны биэрэ турабын туох да туга суох. Ол таһыгар ото көннөрү эмтэнээччи дьонум элбэх буоллахтара дии. Онон бу от хомуйуута, сааһыланыыта бу курдук сааһылаан барытын набордаан бу маны эмиэ бэлэмниигин бу курдук үчүгэй Уонна бу манныктары дьэ лиэнтэни быһан, бэһиэлэ аҕалбыттарын маны бу хайдах сылдьарынан уулу-уулу ыытыллар. Онон ото ити бар дьонум уонна ото ити үрдээх улахан уолаттарга ыытар наборбар холобура сылгыһыттар иһэн биэрэн абырыыллар, триколордар ити мөһөөччүкпэр бэлиэ түһэрбиттэр. Бу дьэ бэлиэ үрдээх улахан оруоллаах. Маны хаһан этэ били быһаас бии чүөчэ икки уолум мөһөөччүктэрэ бүтэрэ кээспиттэр диэн ынтаҕылбыттар. Ол була барахсатта били моонньулара кэтэллэр эбит бу маннык маннык. Онон була били туох барыта харысхал курдук буолбут быһыылаах. Өлөһүм була эмиэ биэрбитим ол бириэмэҕэ баар этэ. Онон бу 76 оҥоһуллубутун отто дьэ эмиэ администрацияҕа туох баарын барытын набордаан бараммын эмиэ тиийдик манна уган баран дьэ барытын биир үрүҥ гынан кинилэргэ туттарабын. Уоппускаҕа кэлбит уолаттарга бэйэлэрэ туттараллар эбит итиитик. Өлөөн була ити ынтах сылдьар уолаттар били мөһөөччүктээх мааспытын ыытыҥ дии тураллар эбит. Инньэ диэн эппиттэрэ отто ити салгыы үлэ бара турар буола хайдах даҕаны билигин тохтообоккун. Дьону өрүһүйүөххэ наада, дьоҥҥо кыра да наада билигин. Онон ити алгыстаах үтүө да киһи бэйэтин илиитинэн оҥорбута да оҕолорбутугар, дьоннорбутугар дьэ барыта үтүө өттүнэн буоллун диэн этиэхпин баҕарабын.